Les libations. Sur le myrte frais et l'herbe des bois, au rythme amoureux du mode ionique, mollement couché, j'assouplis ma voix. Eros, sur son cou nouant sa tunique, emplit en riant, les chansons joyeux, ma coupe d'onyx d'un flot de vin vieux. La vie est d'un jour sous le ciel antique, c'est un char qui roule au stade olympique. Buvons, couronné d'hyacinthe en fleurs, à quoi bon verser les liqueurs divines, sur le marbre inerte où sont nos ruines, ce peu de poussière insensible aux pleurs. Assez tôt viendront les heures cruelles, ô ma bien-aimée, et la grande nuit, où nous conduirons, dans l'Hadès, sans bruit, la danse des morts sur les asphodèles. La coupe. Prends ce bloc d'argent, adroit ciseleur. N'en fais point surtout d'armes belliqueuses, mais bien une coupe élargie et creuse, où le vin ruisselle et semble meilleur. Ne grave alentour bouvier ni pléiade, mais le cœur joyeux des belles ménades, et l'or des raisins chers à l'œil ravi, et la verte vigne, et la cuve ronde, où les vendangeurs foulent à l'envie de leurs pieds pourprés la grappe féconde. Que j'y vois encore évohé vainqueur, Aphrodite, Eros et les Hyménées, et sous les grands bois les vierges menées, la verveine au front et l'amour au cœur. La tige d'œillet. Eros m'a frappé d'une tige molle, d'œillets odorants récemment cueillis. Il fuit à travers les sombres taillis, à travers les prés il m'entraîne et vole. Sans une onde vive où me ranimer, je le suis, je cours de l'aube vermeille. Mes yeux sont déjà près de se fermer. Je meurs, et le Dieu me dit à l'oreille, oh, le faible cœur qui ne peut aimer. Le souhait du roi phrygien à la fille rebelle fut en noir rocher changé autrefois. La fière procnée devint hirondelle, et d'un vol léger s'enfuit dans les bois. Pour moi, que ne suis-je, ô chère maîtresse, le miroir heureux de te contempler, le lin qui te voile et qui te caresse, l'eau que sur ton corps le bain fait couler, le réseau charmant qui contient et presse, la ferme contour de ton jeune sein, la perle, ornement de ton col que j'aime, ton parfum choisi, ta sandale même, pour être foulée de ton pied divin. La cavale. Ô jeune cavale, au regard farouche, qui court dans les prés d'herbes grasses emplies, l'écume de neige argente ta bouche, la sueur ruisselle à tes flancs polis. Vigoureux enfant des plaines de traces, tu hennis au bord du fleuve mouvant, tu fuis, tu bondis, la crinière au vent, les daims auraient peine à suivre ta trace. Mais bientôt,
ployant sur tes jarrets forts, ô hardi dompteur vainement rebelle, tu te soumettras, humble et non moins belle, et tes blanches dents rongeront le mort. Le portrait. Toi que Rhodes entière a couronné roi, du bel art de peindre, artiste, entends-moi. Fais ma bien-aimée sa tresse noire, où la violette a mis son parfum, et l'arc délié de ce sourcil brun, qui se courbe sous un front d'ivoire. Surtout, Rhodien, que son œil soit bleu, comme l'onde amère et profond comme elle, qu'il charme à la fois et qu'il étincelle, plein de volupté, de grâce et de feu. Fais ses joues en fleurs et sa bouche rose, et que le désir y vole et s'y pose, pour mieux soutenir le carquois des rosses, que le cou soit ferme et l'épaule ronde, qu'une pourpre fine, agrafée au dos, flottante et parfois entr'ouverte, inonde son beau corps plus blanc que le pur paros. Et sur ses pieds nus aux lignes si belles, à droit radiant, entrelace encore les nœuds assouplis du cothurne d'or, comme tu ferais pour les immortels. L'abeille. Sur le verre y mettent, Eros, un matin, dérobait du miel à la ruche attique. Mais, voyant le dieu faire son butin, une prompte abeille accourt et le pique. L'enfant tout en pleurs, le dieu maladroit, s'enfuit aussitôt, souffle sur son doigt, et jusqu'à qu'Éprise vole à tire d'aile, oubliant son arc, rouge et courroucé. Ma mère, un petit serpent m'a blessé, méchamment, dit-il, de sa dent cruelle. Tel se plaint Eros, et qui prie s'en rit. Tu blesses aussi, mais nul n'en guérit. La cigale, ô cigale, née avec les beaux jours, sur les verts rameaux de l'aube posée, contente de boire un peu de rosée, et tel qu'un roi, tu chantes toujours. Innocente à tous, paisible et sans ruse, le gai laboureur, du chêne abrité, t'écoute de loin annoncer l'été. Apollon t'honore autant que les muses, et Zeus t'a donné l'immortalité. Salut, sage enfant de la terre antique, dont le chant évite à clore les yeux, et qui, sous l'ardeur du soleil attique, n'ayant chair ni sang, vit semblable aux dieux. La rose. Je dirais la rose au pli gracieux. La rose est le souffle embaumé des dieux, le plus cher souci des muses divines. Je dirais la gloire au charme des yeux, aux fleurs de Kypris, reine des collines. Tu t'épanouis entre les beaux doigts, de l'aube écartant les ombres moroses. L'air bleu devient rose, et rose les bois.
La bouche et le sein des nymphes sont roses. Heureuse la Vierge aux bras arrondis, qui dans les halliers humides te cueille. Heureux le front jeune où tu resplendis. Heureuse la coupe où nage ta feuille. Ruisselante encore du flot paternel, quand de la mer bleue Aphrodite éclose, étincelant nu aux clartés du ciel, la terre jalouse enfanta la rose, et l'Olympe entier, d'amour transporté, salua la fleur avec la beauté.